Azul fell-ak ay argaz lɛali. Azul a tameṭṭut lɛali, azul akk ay agad i ɣ-id-yettwalin si yal tamurt, agad i ɣ-iḥemmlen, agad i ɣ-ittabaɛen. Ass-agi ad wen-d-nesken lecɣal, dduzan, ifellaḥen n zik i s-ixeddmen tamurt. Nesxeḍ-d akk ciṭuḥ n wayen i d-nufa di taddart-agi n Wewrir, ad sen-yefk Rebbi lxir, taddart-agi n Wewrir n lɛerc n At Uɣebri, nnig Ifiɣa, deg-s i ixedmen, deg i nxeddem, ttekkiɣ ula d nekk, lfilm-nni amacahu, qqaren-as taddart n Wewrir. Ihi ad cekkreɣ akk At Wewrir, ssawaḍeɣ-asen sslam d ameqqran, imi ɣ-fkan tagnit i ciṭuḥ-agi n dduzan i d-nufa, mazal ad wen-d-nesken kter, ihi ad wen-tt-id-bduɣ tura syagi. Wagi qqaren-as amextaf. I s-id-jebbden tiseḍwa uzemmur. Tigi-nni d tideknin. D tideknin i s-skawen iniɣman. Sufella lqermud, ad s-ččaren s ibexsisin, après ad uɣalen d iniɣman. Tagi d taqerrumt, i s-igezzem ad tgezmeḍ ayen i k-iɛejben fell-as, asɣar neɣ taleggaɣt neɣ ayen. Wagi d afḍis. Wagi d afḍis-nni n zik. Ata. Wagi d akuntur n waman, rfan, i leɛmer i d-ɛeddan deg-s waman, ɛeddan qelɛen-t-id direct, axaṭer ur ḍlimen ara. Ur ḍlimen ara. Tagi, qqaren-as tagerzimt, cakken tqeṭṭiɛet, cakken teḥfa, tagi qqaren-as taqabact. Xeddmen yis tibḥirin. Ina meqqret tqabact-nni. Meqqret tagi. Tkecber ugezzim. Deg irgazen imeqqranen. Tagi qqaren-as tuẓẓal. I s-ittfelliqen iqerman neɣ aẓru. Idɣaɣen. Wigi d imenqaren si nǧer idɣaɣ. Tagi d tizegzemt i s-ixeddmen taɣdiwt, neɣ gezzmen tameqfult tensawt. Tagi d talwiḥt. Zik qqaren yis i tmeɛmrin, i lǧameɛ. Xeddmen tadwilt, i s-ixeddmen lmidad, ad sqeḍɛen aɣanim, ad ẓden acu akken. Taḍuṭ. Taḍuṭ. Ad tezzugeḍ ajin. Ad tezzugeḍ ajin taḍuṭ. Ad tt-id-kkseɣ. Ad tt-id-kkseɣ. Ciṭuḥ n zzit ar tedwalt. Ketben talwiḥt, qqaren fell-as Leqran, ttarran-tt diɣ i weɣrum aquran neɣ i tmeddurt. Tagi d tadimt tmermiṭ taqdimt. Tagi d tabriqt, qqaren-as tabriqt. Wagi d lkanun-nni n zik. Xeddmen-t ɣef tmes, ula ḥedd la soudure deg-s, les rivets, uqbel akk ad yili le poste à souder. D aqdim lqedma. Wagi, uqbel ad sɛun At Wewrir trisiti, nerḍel-asen-t-id. Nga t-yesɛed i t-id-wwin. Uqbel ad sɛun trisiti, nerḍel-asen-t-id wagi tura dayen. Tagi d tissirt, tagi d tissirt s iẓẓaden ibawen, tayna tacnint, tajilbant. Irden. Irden. Nneɛma. Tigi d tineqqalin, ttarran ɣef tbarda i weɣyul. Hanti tneqqalin, imi qqaren tineqqalin, ad d-ɛebbiḍ syagi, syihin. Tagi d tasellumt. Tagi d tagerzimt, i s-iqeṭṭɛen aslen, neɣ gezzmen azemmur. Tagi d tagersa. Tagi mi qqaren tagersa, ijebbden izgaren. Xeddmen-tt. Tettɛedday deg wakal, tagi yettcerrigen akal. Après mazal giɣ dduzan-is nniḍen, après ten-id-nesken. Wagi d amextaf akken i d-nniɣ. Tagi d taqabact n wawsay. Susuyen igran. Tekksen-as ṛebɛa yigran. Tettuḍ tina amek i s-qqaren? Tina d tafat. Tagi d tabutayt uqbel ad sɛun At Wewrir trisiti. Mi nekkni nsetḥuy-itt uqbel ad sɛun trisiti. Uqbel ad sɛun trisiti. Ṛḥem imawlan-ik. D tibutayin akkagi. Wagi d aḍebsi abgayti i s-qqaren. Tagi, d tacmuxt n zzit, teččur d zzit, Allah ibarek. Wagi, d akruci, mi qqaren akruci s ineqcen. Wagi d aɣenja, lḥelya, d afessas maḍi, d mi aɣenja n zik. Tagi d ssensla n rrebg i yezgaren. Tagi, nniɣ-awen uqbel diɣ ad sɛun trisiti. Tagi i ssexdamen At Wewrir, nessexdam-itt ula nekkni. Wagi d amger. Amger-agi, Nna Werdi, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Ad fell-as yeɛfu yerḥem, nettat i t-id-yeǧǧan. Wagi i s-yettḥuccun i tfunast. Ṛṛbiɛ, i s-qqaren. Tagi, d tadwalt i yettaǧǧan, i s-isembben amger uṛumi. Après, ad wen-d-sekneɣ amger-nni. Wagi d asagem amecṭuḥ. Tagi d tabuqalt i tessen. Tacmuxt. Tacmuxt. Daymen aman-is d isemmaḍen. Tagi d tarbut. Tagi mi qqaren tarbut. Win yeččan yečča, ur nečči tarbut. Tekkes. Tekkes. Tagi d tarbut. I tagi, amek i s-qqaren akken, smekti-yi-d? Tayanat n zzit. Tabuqalt n zzit. Tabuqalt n zzit. Ad uɣaleɣ ɣer dagi. Tagi d tareggaɣt. Ad s-txedmeḍ i tqabact, i tgerzint. Wagi lmebred. Après, ad wen-d-sekneɣ amek i ttberriden yis amger. Tagi d tixelxalin n umger n Fransis. Tagi d tixlalin. Tagi i s-ittcuddun amger. Wagi d amrar, tessnem-t akk. Tagi d takersit. Nxeddem zik bac ad teẓẓgeḍ tafunast. Tigi d tineqqalin n zik maḍi maḍi uqbel la soudure. S les rivets i s-tettwaṭṭef. Ulaḥedd deg-s la soudure. Tagi uqbel akk asmi yella uḥeddad lqalus. Lweqt-nni. Tagi neqqar-as lpinsa. Si d-ssalayen icerfan idɣaɣen. Ẓriɣ amek i s-qqaren, après, s trumit qqaren-as la mine, neɣ amek i s-qqaren, la baramine. Tagi d tagamilt n zzit. Tagi ad tt-id-tafeḍ daymen tɛelleq nnig udekkan. Jefnan n seksu ddaw-as n ddahan. Tibṣelin sufella. Tagi d ṣṣrima. Mi ara k-inin akken deqqem-it. Ad tdeqqmeḍ aɛudiw neɣ aɣyul, d tagi mi qqaren ṣṣrima. Ma terriḍ-as ṣṣrima, ad tnehreḍ. Tagi d tamencart diɣen at zik. Tagi d tazzart. Tagi d tazzart i s-ittɛemmiren alim, tuga, lqerḍ, akk kul yiwen amek i s-yeqqar, i s-yesserwaten. Llant tid n wesɣar, llant tid n wuzzal. Wagi, tagi d tara n umger, d taqdimt. Attan tcudd akk s lfuḍa. Tigi i s n zik maḍi. Mačči d tigi n wuzzal, d tigi s n zik. Neǧren-tent-id ifellaḥen weḥd-sen. Tagi tura, d tin n tura, ɛawden-as. Mais, daymen, akken yella kan ufus-nni n zik i s-xedmen, xedmen-t n wuzzal, s melmi kan tagi. Mais, tin n ṣṣeḥ, tin n ṣṣeḥ akk n zik, d tagi. Atay umger. Atay tfettust-is. Amek i ttaṭṭafen amger akkagi? I s-ittḥuccu. Qqaren-as amger n Fransis. Wagi après, ttembahen timawen d lɛat n zgelli, rewlet ay imɣaren. Hata amek i xeddmen bac ad terḥun. Axaṭer ḥucceɣ diɣen tiknikin akka tuga, akka i s-xeddmen. Après ad uɣaleɣ, qqaren-as tafeqluct i ssenduyen iɣi, nekkni neqqar-as taqruct i ǧahenna, i s-issenduyen, tagi. Tagi d tajemmaɛt, xedmen-as tajemmaɛt. Tagi n Buxnac, d tadimt. Ha-tt-ay. I s-ixeddmen iɣi. Tagi d tamencart. Tagi d ssniwa. I s-srusun latay, d taqdimt ula d Tagi-nni, ssniwa-nni, nekkni neččaččar-as kan d ttexfif neɣ d temsemmen. Mi ara d-ruḥen inexḍaben, ad xeḍben taqcict, neɣ ad tkecmeḍ ar tesdit-ik, tagi n-tawi-tt i zzux. Win i tt-yesɛan wagi, tagi win i tt-yesɛan deg uxxam-is, d imerkantiyen i teswiɛt-nni. Ha-t-ay. Wagi d amrar, i s-yettcuddun après tineqqalin, mi tabarda-nni ula ḥedd-itt, ad wen-tt-id-nesken ass nniḍen. Ihi d ayagi. Taceqquft n zzit. Tagi d taceqquft n zzit. Ihi d ayagi ara wen-d-nesken i wass-agi, d ayagi i ɣ-d-yettwalin. Nuɣal ass nniḍen ad wen-d-nesken ayen nniḍen, ncallah. Ihi ad wen-ǧǧeɣ lehna, lakk d talwit, amnaɛ.